Eindelijk. Eindelijk. Eindelijk sûnder de bern fuort. Ik ha in hiel moai optreden hân. Ik bin hiel erch tefreden. Bêst wol wer even wenne. Ik tink dat ik ek wol tefreden bin as gelûdsman. Goeiemoarn, in nije dei, in nije vlog. Ik bin al even yn it Tiffany and Rhythm Boys tenue. Wy sille no nei Damwâld ta. It is fanmiddei al, dus fanmiddei kinne de bern moai efkes dêr boartsje en even omstrune. En jûn moat ik echt optrede, dan ferklaai ik my even, doch even in blûske oan. Ja, Jelke, dy hat de auto even bepakt en besakt. We ha fan alles wer mei. Helemaal fol. Berntsjes sitte deryn. Past it allegear wat saken? Nou, moatst de rym noch al even om, leave. Ek noch. Nou, wy gean ûnderweis nei Damwâld en nou, wy nimme jim efkes mei hoe't it op sa'n rockabilly festival giet. Ha, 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 ha. Jelke de leukste thús. Mar dan witte we ek in bytsje hoe't it, oh, hoe't dat giet by soks. Allegear auto's, sa. Stroffelst? Ah ja, falt ta. Dat is zo'n stokje. Zo'n stokje? Lekker. De fakkels yn de auto stiet der ek, hé? Ja. Moai, joh. Ja, pak maar, skat, ja. Nou, de man weer foar de feroaring wer even oan it fuotbaljen. Hoe soe it ek oars? Hilda is hjir. Hey, Wifi. Nou, we hienen saken froeger ek altyd yn dit karke. Dan hienen we der in rymke yn, mar dy hawwe we der toen úthelle toen er wat grutter wurde. Mar no wie dat rymke toch wol handich west. Mar ik ha de rym fan de tas der mar wat omhinne bûn. Want ja, se giet hieltyd steeds mar stean en sa. Dus moat even wenne. Ja, ik wol derút, ik wol derút. En ik sil aan even in rûntsje by de auto's lâns, dan kinne we dat ek even sjen. Allegear fet coole auto's hjir. Nee jong, lit har mar hjir moai sitte jong. Nou, wy nimme jim even in rûntsje mei. Hjir stiet al fêst yn. En echt allegear auto's. Hjir stiet noch in prutsje saken. Ja. Dit is in moai cabrio, hè? In dikke bus. Dizze kin nei beneden en omheech. In motor, te sjen. Dizze komt nei beneden en omheech, hè? Ja. In buske. Fan Donna en Daisy. Is dy fan Donna en Daisy? Ah, goeie. Ja, dy kaam yn dy bus. Ja. En even sjen, wat ha we noch mear? Sjoch, dit is ek, binne ek pick-ups. Dy fine wy wol hiel moai, hè? Pick-ups fine wy wol hiel moai. En dizze fûnst do sa fettich, Sake? Mei dy flammen. Ja. Ik bin in bytsje bang. Oan dizze kant stean ek noch allegear auto's. En yn it hok noch. En hjir binnen is muzyk. En auto's. En auto's. En auto's binne binnen ek. Mar waar ik even sjen binnen? Dêr moat men optrede. Ja. Binnen moat ik ek optrede. Lit ik sa ek even sjen. Hoi. Hjir stean noch mear auto's. Stiet no hast alweer fol, ja? Hjir noch in moaie. As je hjir saken, moatst dizze sjen. Oeh. Dy is fet. Dat vind ik altyd ek sa cool, want dan stekt de motor der. Ja, cool, hè? Wauw. Sa'n ding hat Jelle ek. Dat ik dy. Oeh, dy is ek moai. Falt wol wat út de toan, mar hy is wol hiel fet. Dy is fan Jelle. Ja. Wauw. Sit hjir nou Sil sjen? Volgens my. Oeh, dan moatst hjir net balje. Dan moatst swimme. Ja. Ja, hjir is in sleat. Dy is best wol breed. Ja. Better rinne nei de auto. Krekt wei. Ja. Zullen we even binnen sjen? Nei de buizen. Sit krekt net yn it wetter. Nou, lang net. Oh, dy grutte buis, ja. Nou, we gaan even binnen sjen. Litte we dat ek noch even sjen. Nou, ik tocht dy hege, dy hjirre. Sjoch, dêr sit ek in buis. Dy sit lang noch net yn it wetter. Ik tocht dy bedoelst. Nee. Dizze is fan Jelle. Dy is echt Ja. Ja. Dikke wâge. Sil even binnen sjen? Ja. Dat is in moai balkopke. Dêr sitte we hieltyd foar. Hoi! Ik kin wol rinne, net? Ja? Dêr moatst dy opklimme. Ast dêr boven was, moatst dy dêr opklimme? Ja, sjoch hjir. Sit stek allegear fan dy dinkjes. Dat is in soart trapding. Ja. In âlde fabryk is dit, Sake. Âlde molkfabryk. Âlde molkfabryk. En as hjir dan, as we nei boven moasten, dan moast dus dêr del. Ja. Dêr wol ik net hinne. Nee, ik ek net echt sa graach. Nou, wy bringe de berntsjes efkes fuort. Dy sille fannacht by Boukje koesen, hè? Ja. Ja, dy gean lekker by Boukje koesen. Ik leau dat we pannekoeken krije soene, toch Sake? Mochtst kieze, toch? Ja. Dus se krije pannekoeken. En dan, nou ja, dêr bring ik de berntsjes hinne. Dan klaai ik my efkes om, helje ik de gitaar op. En dan gean we hjir wer hinne. Jûn optreden, trije kear in set ha we ôfpraat. Dus dan sille de mannen hjir aan ek wol wêze. Mar earst de berntsjes fuortbringe. Doei liefjes! Eindelijk. Eindelijk. Eindelijk sûnder de bern fuort. Dat is lang lyn. Ja. Potverdikke hé. Ûngefear 10 maand. Ja, mear. Ja? Ja. Ylda siet ek 9 maand yn myn búk. Of Ja, helpt dat ja, net? toen hie ik er noch gjin lêst fan. Nee, hiel lang lyn. Ja. Gesellich dat leven. Och, ja. Tegearre derop út. Oh ja, der binne mear minsken, hè? Nou ja, mar ja, ja, dêr wol, ja, dat is wier. Nou ja, en Boukje past op, dus Dat komt wol goed. Dat komt hielendal goed. Dat sil ik noch in tel oer yn. Oei. Dus. Nee, nou ja. Even pa en ma op stap. Ja, no. Ja, no. Kinne we wer even los. En lekker sjonge. Fet sin yn. Hiel skoft lyn. En ik fyn it ek wol leuk om hjir foar de earste kear wer op te treden, omdat it gewoan, no, ik fyn it gewoan sa moai, sa gemoedlik, toch? Ja. Allegear, of nou, Allegear bekenden. In soad bekenden, ja. Ja. Dus dat, ja, ha ik wol nocht yn. Komt wol gau. Komt wol gau, Björn. 12 seconds later. Much, much, much later. Even de rêst opsykje. Ik stjoer. Wêr giest hinne? Wêr gean we hinne? Soe Fokke dit wol goed fine? Soe Fokke dit wol goed fine? Nou jongens, wat ha wy in prachtige dei hân. We ha hjir fanmiddei moai mei de berntsjes west. De berntsjes hawwe moai by Boukje dumpt. Dy past op, dus dêr sliepe se fannacht ek, Jouke. Ja. Dus foar it earst wer even sûnder bern fuort. Yes. Mei bern is hiel leuk, mar sûnder bern is ek bêst wolris even leuk. Folle leuker. Nou, Dat is net wier. Nee, Dat is net wier. Mar fan de jûn al even. Fan de jûn al even. Ik ha in hiel moai optreden hân. Ik bin hiel erch tefreden. It wie hiel leuk. Leuk publyk, lekker gemoedlik, superleuke ploech dy't it hjir organisearret. Is echt top. Ja, ik soe sizze. Fûnst dit in leuke vlog? Abonnearje. En set it blauwe dûmke omheech. Oh ja, omheech. En ferjit net de Tsjil-app te downloaden foar op dyn tablet as telefoan. Hey, oant de nije Tsjitsvlog. Hoi hoi!